Православи тӗнне ӗненекенсем Шупашкарта Раштав уявне паллӑ турӗҫ. Культура институтӗнче пӗчӗккисем валли ыркӑмӑллӑх елки, аслӑраххисем валли вара Раштав ҫӑлтӑрӗ фестиваль иртрӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе республикӑри вырсарни шкулӗсене ҫӳрекенсем паллаштарчӗҫ. Чан сасси уяв пуҫланни пирки пӗлтерчӗ. Пухӑннисене экран ҫинчен Варнава митрополит ҫутӑ уяв ячӗпе саламларӗ. Культура институчӗн ак залне виҫҫӗре яхӑн ача пухӑннӑ. Вӗсем тӗп хулари Ҫӗнӗ Шупашкарти Ҫӗрпӳ тата Канаш тӑрӑхӗсенчи вырсарни шкулӗсене ҫӳрекенсем. Кам юрлама, кам ташлама ӑста. Уявӑн уйрӑмлӑхӗ тӳрех сисӗнчӗ. Пур номер та ырӑпа тата юратупа ҫыхӑннӑ. Ҫак туйӑмсемех кашнин чӗринче хуҫаланчӗҫ. Манӑн настроени питӗ лайӑх, эпӗ питӗ хаваслӑ, мӗншӗн тесен мана кунта питӗ килӗшет. Раштав ҫӑлтӑрӗ фестиваль 2002-мӗш ҫултанпа иртет. Ҫак тапхӑрта унта 7 пине яхӑн ача тата 500 ытла юрӑ-ташӑ ушкӑнӗ хутшӑннӑ. Пӗрремӗш хут сцена ҫине тухакансем те пулчӗҫ. Уява йӗркелеме яланхи пекех Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем пулӑшнӑ. Вӗсем кашни ачана пылак кучченеҫпе тивӗҫтернӗ. Куратпӑр ӗнтӗ, нумай ачасем халь уже мӗнле калама, паллӑ ҫынсем пулса ҫитӗнсе ҫитсе пурнӑҫра нумай усӑ кураҫ. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫак традицине, ҫак йӑлана кӗнӗ япалана малалла та туса пымалла. Ҫавӑнпа, паллах, пирӗн ӗнтӗ паянхи кун патшалӑх ҫыннисен хамӑрӗнче мӗн пулӑшма пултарнине, паллах, пӗтӗмӗшле тумалла. Тӑхтав вӑхӑтӗнче юмахри сӑнарсем пурне те уяв картине йыхравларӗҫ. Хӗл Мучи кучченеҫне шеллемерӗ, чи хастаррисене сӑвӑ калакансене тата викторинӑсене хутшӑнакансене парнесем парса савӑнтарчӗ. Ачасем ятарлӑ тумтир хатӗрленӗ, костюмсене ҫутӑ уявпа ҫыхӑнтарнӑ. Кунта пирӗштисене те, ӑрӑмҫӑсене те курма пулчӗ. Раштав уявне сусӑр артистсем вӗҫлерӗҫ. Карина Егоровӑпа Михаил Ананьев куҫ курманнипе аптӑраҫҫӗ пулин те фортепиано ӑста калаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен тӗслӗхӗпе чӗрере ӗненӳ пулсан пурнӑҫри пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.